Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv yuav qhia ib qho story los yog ib qho neej neeg rau nej mloog na, txog ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb mus caij nkoj ua si yom. Twb tau 23 xyoo tas los no na. Nej paub tias peb mus caij cov nkoj loj loj no no mas yeej lom zem kawg thiab os, nyob ntawm tus nyiam yom, tab sis wb hais rau wb tus kheej tias tej zaum zaum no yog zaum ib thiab zaum kawg rau wb, wb tsis pais ntxiv rau qhov tias muaj qee yam ua rau wb ntshai na yom, wb thiaj tsis pais na. Es yus sim neej no mas lawv, nej paub tias yus nyuam qhuav yuav txiv tau peb plaub xyoos xwb es yus los ntsib tej teeb meem zaum no ces ua rau yus kuj yog hais tias ras thiab ua rau yus ntshai thiab ua rau yus, o yus tsis paub hais li yom, xav tsis tag li os. Peb kuj nrog phooj ywg Hmoob thiab phooj ywg Meskas ua ke tib si yom, peb kuj muaj li ntshe kaum tawm couple los yog 20 couple tej lub nco tsis tau meej heev thiab tab sis os, thaj tsam li ntawd thiab yom, ces peb mus ces kuj lom zem kawg nkaus li thiab os cov me phooj ywg. Nej cov ces nej twb mus mus los ces nej yeej paub lawm ntag os, ho cov tsis tau mus ces nej meem mus experience los yog mus es kom nej thiaj paub thiaj pom. Cov nkoj loj loj no mas lawv coj nej mus ua si ntawm tej qhov chaw zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd ib lub zos dhau ib lub zos na, coj mus ncig ntev tsheej vij yom. Kam noj kev haus txhua yam txhua tsav tag nrho nyob saum lub nkoj no xwb os, zoo npaum nkaus li nej mus party na yom. Ces yeej yog tias ua party 24 xya xwb mas. Mus lom zem mus pw noj pw haus tiag tiag xwb na qhov no na, ces chaw ces dav li dav ho loj li loj ho. Ua yus zoo nkauj tas tas thiab lawv ua txhij ua txhua ua txhua yam txhua tsav kom yus tsis xob es laj laj nyob thiab na yom. Ces thaum koj nyob lub nkoj no ces koj xav tias koj nyob hauv tsev no xwb os, koj yeej tsis nco qab lawm. Thaum koj tawm sab nraud ces ua yus nyob hauv plawv hiav txwv lawm no na. Ces zoo qhov tias tsis muaj teeb meem xwb os cov me phooj ywg os, yog muaj teeb meem ces ua ntsia qhov twg los dej ti nkaus puag tim qab ntug xwb lauj, yeej tsis paub tias tej vaj tej tsev nyob qhov twg, yeej tsis pom roob pom hav li, pom dej xwb na, pom hiav txwv xwb na. Ces qhov no yog qhov es yus tsis nco qab ntshai kiag os, tiam sis thaum es muaj teeb meem mas qhov no yog qhov es yus ntshai tshaj plaws, yus tsis pom ib qho, ib txoj hau kev twg yuav khiav dim li na qhov no na. Ces kuv mam qhia rau nej paub hais tias yog vim li cas na rau peb lub nkoj. Ces thaj tsam li 5 moos tawm 6 moos ntawd kaj ntug ntawd na yom, ces tus nais tsav tus captain tsav lub nkoj ntawd nws tseem hais paj taub hais tias thoob plaws txhua hoob hnov thiab thoob plaws lub nkoj hnov tias kom sawv daws tawm los mus thiab tsis tas li ntawd nqa nej lub tsho es hnav kom xob poob dej na, hnav kom ntab na yom, lub life jacket na, thiab cov laus ces kom nqa cov tshuaj es nej noj ntawd nrog nej thiab na no ces hais ob peb lwm li ntawd ces kuv tus txiv na, kuv thiaj tias tej nyuag tsis hais tsev kub hnyiab los tsis hais ub hais no li mas yom, xob ua siab qeeb xob ua siab hnyav na. Ces kuv tus husband nws tseem tsw zog ces kuv hais rau nws kom nws sawv wb pais no ces nws tseem kuv tias, ab, xob rawm maj mas, cov laus ces lawv ua ntej wb mam li mus mas, es tsam neeg sib phoom ces xob rawm maj no ces kuv hais rau nws tias, kuv nqa hlo kuv lub tsho ces kuv tias koj tsis mus ces kuv mus ntag lauj no ces kuv sawv tsees ces kuv nqa kiag kuv lub tsho hnav kiag ces kuv pais ces nws thiaj li caum kuv qab na. Ces peb ua tib neeg nyob ces txog lub caij zoo no ces tsis txhob hais tias ib pliag na, yeej meem pais kiag xwb na. Tawm kom tau sab nraud xwb ntag yom, ces peb thiaj mus ces txog nraum zoov ces ua yuav neeg mas coob tsis coob li lawm ces tus twg los tus ntsej muag puas tas xwb ces ntshai li ntshai ces thaum ntawd ces kuv twb tsis mus tshawj tsis mus Vajtswv tsis mus dab tsi li los kuv ces hais ncaj tias kuv lub siab ces yeej thov Vajtswv thov ntug huab tais ntuj thov kuv niam kuv txiv thov kuv pog kuv yawg lawv tas zog hauv siab li thiab na thaum ntawd na, kuv qhia ncaj qha rau nej os. Thiab tsis tas li ntawd ces koj ntsia qhov twg ces dej li dej dej li dej xwb mas ntas mus ntas los xwb ces ntuj tsis paub khiav tau twg li cov me phooj ywg lub caij ntawd na. Nej paub tias thaum lub caij ntawd ces kuv yeej xav txog kiag lub movie Titanic na yom, lub movie es caij nkoj loj loj es nkoj mus poob hauv qab thu na. Thiab yog ib lub chaw es kuv xav tias nej cov es coj me nyuam mos liab me nyuam mos me nyuam me mus ces txhob coj ib zaug li na. Lub caij no mas me nyuam quaj zig qees thiab yus hlub cov me nyuam me no tshaj plaws li thiab cov phooj ywg. Ces kuv tseem muaj ib tug phooj ywg es nws nrog peb mus thiab yom, yog Hmoob na, es nws hais rau kuv tias, Iab, yog tias kuv tuaj mus li no es wb ob niam txiv, nkawd ob niam txiv tuaj mus thiab os, es nws hais rau kuv tias, yog tias sib hlub li neb es tuaj mus tuag ua ke lub caij no ces tsim nyog tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws mas es txawm hais tias yog zoo li cas los ua siab ib yam tias ua siab ncaim ua siab es tuag ncaim lub ntiaj teb no mus es nrog yus tus hlub es hluas li neb thiab sib hlub ko ces tuag ua ke thiab tsim nyog. Nws hais no kuv ces kuv tseem tias, Ua, yuav lam na, kuv yuav lam tuag. Kuv tseem tshuav kuv ob tug me nyuam tub nyob pem tsev, kuv ob tug me nyuam leej twg yog hlub thiab kuv tsis kam tuag, thov ntuj thov teb kom dim xwb, kom peb tsis txhob ua cas xwb ho, kuv nim kam tuag ib zaug li na. Wb tseem tshuav ob tug me nyuam me me nyob pem tsev tos tos wb mas wb tsis kam tuag li lauj, yuav mus tsev thiab yuav ua neej kom laus nkoos ua ke thiab kom yus plaub dawb paug xwb mas thiaj tsim nyog ua neeg rau tiam neej no ho. Tsis lam kam tuaj tuag teb chaws zoo li no li na, yuav mus tsev xwb ho no ces nej paub tias lub caij zoo li no ces ntsia qhov twg los dej li dej xwb, lawv lub nkoj loj li loj xwb es. Sim neej no ces yus lub siab ces thov, lub sij hawm no ces yus txawj thov txawj hais li cas los hais tag hauv siab li na. Ces lawv hais tias thaj tsam li peb plaub nas this no ces cov nkoj me tuaj tos peb lawm ntag no, yog tias tua tsis laib hluav taws no yom, ces peb sawv daws ces yeej nyias ntsia nyias xwb yeej tsis pom qab ua cas li no yom, rau qhov tias nyob plawv dej ne koj yuav ua tau cas, plawv hiav txwv na. Cuag li ntuj pab thiab kuj yog cuag li sawv daws muaj hmoo thiab tus nais tsav nkoj no thiaj li hais paj taub rau hais tias Cov nkoj me no tsis tuaj tos peb lawm rau qhov tias lawv tua laib hluav taws lawm na, tua laib hluav taws thaum 31 lawm no ces yam lub nra uas thiaj muab tshem hlo, ces sawv daws thiaj li rov qab ntsej muag thiaj tshiab tau thiaj luag tau na, cov me ncaum ces thiab cov phooj ywg. Ces kuv tus txiv wb thiaj li hais tias, o, kav liam lauj, zaum no ua zaum ib thiab zaum kawg rau wb lawm es wb tsis mus caij nkoj ib zaug ntxiv lawm na. Ces yog leej twg tsis tau ntsib cov teeb meem no ces nej tsis tau taub na, tab sis yog nej ntsib lawm no ces nej yeej paub qhov kuv hais no tias thaum yus nyob plawv dej ntsia qhov twg los dej li dej xwb ces nej yeej paub tias nej ntshai npaum cas xwb mas mus nkaus li cov nyoob hoom co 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 yuav poob na. Es ob peb hnub kuv mam qhia qhov nyoob hoom yuav poob rau nej mloog thiab os, kuv twb muaj experience thiab na, kuv twb ntsib los thiab os. Tus nai hauv lub nkoj no kuj hais tias tsis tau tshwm sim li no ib zaug li thiab na, qhov no thawj thawj zaug tshwm sim xwb. Ces cuag li yus tsis muaj hmoo thiab yus thiaj mus ntsib tej teeb meem no thiab mas cov me phooj ywg, tab sis tsis ntshai os, yus nyias muaj nyias txoj hmoo thiab yom. Ces yog cov nej tsis tau mus ua si li caij nkoj li no los nej yeej meem mus na, es yus mus yus thiaj paub thiaj lom zem os, ho yog cov ho ces tsis mus los yeej tsis ua cas li thiab es mus li qhov yus nyiam, mus li qhov yus ntshaw mus es thiaj li kaj siab os. Es tej no ces nws kuj tsis yog tshwm sim rau txhua leej txhua tus yom. Nyob ntawm yus mus ntsib xwb thiab ces kuj yog ib qho muaj hmoo es ua ntuj tsaug thiab es peb thiaj li tsis raug teeb meem na, es peb thiaj los txog vaj txog tsev os. Es ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg uas nej mloog kuv na, sib ntsib dua.